Ассаламу алейкум. Байракъны юсюнден кесек арыгъан да, эрикген да болуп эди. Алай болса да, бир затчыкъ айтайым. Байракъланы общественный организацияла кеслерине къурайдыла. Миллетге да къурамайла. Къарачай-малкъар миллет деп аллай организация джокъду. Аллай административный единица джокъду. Референдум этерча, съезд этерча, къайдам, бир затны утвердить этерча, аллай прецедент джокъду. Сёз ючюн айтыргъа, Малкъарны байрагъы дегенликге, ол да бир общественный организацияны байрагъыды, бегип тургъанды деп мен тапмадым аллай зат. Малкъарны байрагъы барды деп кесине. Ну, ол официально, а так ол биз билебиз аны, Малкъарны байрагъы, сау миллетде онгсунуп джюрютюп тургъан байрагъы барды. Аналогично Къарачайны да барды байрагъы. Тамгъаны, текмек тамгъаны, Аллах саулукъ, эсенлик берсин, Хатуланы Рашид, ол бегитгенди. Бегитгенди, Къарачай элде, Красный Курган элде, аны официально ол тамгъа салыныпды. Ол себепден тамгъаны къралны джорукълары бла барды тамырлары. Ол алайды. Бусагъатда сёлешгенле, сау миллетни джыйып сорсакъ, оноу этсек, алай этсек, былай этсек, ол из области фантастикиди, джашла, къызла, съезд да, референдум да, не да, не да, не да алайды. Не этсек да, байракъ неофициальный джюрютюллюк байракъды. Ол себепден бусагъатда байракъны юсюнден оноу этеме деген, бу байракъны джаратама дерге боллукъду или джаратмайма дерге боллукъду. Джаратмайма дегенин да айтсын. А так, былайда биз, айтыргъа, джукъ, кесибизден джукъ къошулмагъан. Былайда Минги тауубуз, анга кишини да сёзю болмаз, ол бизни Минги тауду. Текмек, ол да бизни текмекди. Бояуунда сагъыш этсегиз, джашилми, кёкмю деп, андан уллу вариантыбыз да джокъду. Сайларгъа, акъмы этериксе, къызылмы этериксе, алайыракъ чыкъды. Так что бу байракъгъа мен бюгюннге дери бир да бир замечание кёрмегенме. Ол себепден айтыры болгъан, только кесини мнениясын айтыргъа боллукъду. Джаратама, джаратмайма деп. И всё. Бир затланы джыяйыкъ, сорайыкъ, ким этгенди, достаточно сыйлы адам этгенмиди зат деп. Ол бары бош хапарлалла.